Hola, ¿qué pasa? ¿Qué pasa, equipo? Muy buenas a todos. ¿Qué pasa, troncos? ¿Qué pasa, Miquel? Si hay un verbo que tiene significados en español, ese es el verbo pasar. Si consultas el diccionario, tiene hasta 64 significados diferentes. ¡Menuda brutalidad! No entres en pánico todavía. En realidad, muchos de estos significados son similares entre sí, y muchos otros están ya en desuso, es decir, nadie los usa, ni siquiera los españoles. De todos esos 64 significados del verbo pasar que están en el diccionario, solo necesitas conocer y usar estos 14. Soy Carlos de la Vega y te doy la bienvenida a Marvel at Spanish. Hoy vas a aprender los 14 usos del verbo pasar que necesitas conocer para que tu español sea mejor, más preciso y más elegante. ¡Vamos al lío! Vamos a empezar por el uso más habitual del verbo pasar, que es ocurrir, suceder. Cuando hablamos de eventos, acontecimientos o situaciones, usamos el verbo pasar. En este caso, es sinónimo de los verbos suceder, ocurrir. ¿Qué pasa? Es equivalente a decir ¿qué ocurre? ¿Qué sucede? ¿Es que me pasa algo? Hola chicos, ¿Te pasa algo? ¿cómo me conocéis? ¿Pasa algo? Mi hermana que tengo un montón de... Pareces preocupada. ¿Pasa algo? ¿Pasa algo? No sé qué está pasando. ¿Y qué pasa cuando esos niños van creciendo? Pase lo que pase, no os mováis. El siguiente uso del verbo pasar es exceder, superar, aventajar. Cuando vas más allá de un nivel o de un límite, puedes usar el verbo pasar como sinónimo del verbo exceder. Puedes usarlo cuando hablas de magnitudes como velocidad o peso, o de cantidades. David siempre se pasa el límite de velocidad. En el gimnasio intento no pasarme con el peso que levanto. No quiero lesionarme. También podemos entender pasar como aventajar, superar. Puede ser en una carrera, en una competición o en los negocios. Conduzco tan lento que todos los coches me pasan. El corredor ha pasado ya a 3 competidores. El próximo año pasaremos a la competencia. Esto quiere decir que el próximo año superaremos a la competencia. En el campo de las relaciones sociales, pasarse con alguien significa excederse, tratarlo de forma dura o injusta. En este caso, el verbo pasar se usa de forma reflexiva. Para eso, el verbo pasar tiene que ir acompañado con el pronombre personal reflexivo adecuado a la persona. Y para decir que el exceso es muy grande, se dice pasarse 3 pueblos. Esto es cuando ya te has excedido demasiado. Te pasas 3 pueblos. Has ido demasiado lejos. Te has pasado con la pobre María. Miguel se ha pasado 3 pueblos gritándonos a todos. Otro de los usos más frecuentes del verbo pasar es estar un tiempo determinado en una situación o en un lugar. Es la traducción del verbo inglés to spend cuando hablamos de tiempo. Para hablar de ubicación, he pasado el fin de semana en el pueblo de mis abuelos. ¿Dónde pasarás las vacaciones de verano? Para hablar de una situación. Luis ha pasado demasiado tiempo en una relación tóxica. Julio se pasa las mañanas del domingo durmiendo. Otro uso muy habitual es pasarlo bien o pasarlo mal. Esta es la traducción de la expresión inglesa to have a good time o to have a bad time. Hoy lo he pasado muy bien. Tenemos que repetirlo. Andrés lo pasó mal cuando perdió su trabajo. ¿Os lo habéis pasado bien? Date cuenta que en este caso el verbo pasar siempre va acompañado del pronombre lo cuando hablamos de una experiencia personal. Es incorrecto decir hoy he pasado bien. Pero pasarlo no se limita a bien o mal. Hay otras formas de expresar que lo has pasado bien o lo has pasado mal. Pasarlo genial, pasarlo de lujo, pasarlo pipa, pasarlo bomba, pasarlo de puta madre. Esta es una forma un poco coloquial y vulgar de expresar que lo has pasado muy bien. Pasarlo como un enano, es decir, disfrutar como un niño. Pasarlo regular, no muy bien. Una danza para pasarlo bien, Pues imagínate lo mal que lo paso. Pero es verdad que me lo he pasado muy bien y he disfrutado mucho. Lo he pasado mal, necesito desconectar. que en todos los momentos que lo he pasado mal, Espero que os haya gustado, que lo hayáis pasado bien. Yo me lo he pasado bomba. Y a mí me duele muchísimo. Y lo paso fatal. Pasar hambre, sed, miedo. Es la traducción del inglés de to go hungry, to be scared. Pasar hambre, to go hungry. Pasar sed, to go thirsty. Pasar frío, to go cold, to feel cold. Pasar calor, como el que estoy pasando mientras grabo este vídeo. To be hot o to feel hot. Uf, qué calor.
Pasar miedo, to be afraid, to feel afraid. Pasar vergüenza, to be embarrassed o to be ashamed. Pasar una enfermedad, to go through an illness. Pasar necesidad, to be in need, to experience hardship. Mis abuelos pasaron mucha hambre tras la Guerra Civil Española. Me gustaría adelgazar sin hacer dieta, sin pasar hambre y sin mover un solo músculo. En invierno paso frío cada vez que salgo a la calle. Esta vergüenza no la paso nunca más. ¿Alguna vez has pasado el COVID? Trabajo mucho con testimonios del hambre que pasaron las gentes en los años 40. No habían pasado tanto miedo en su vida. Jamás. Si yo pasé miedo con mis padres, me va a costar más. Sin importar si paso un momento de vergüenza, etc. Pasar de algo o de alguien. En este caso el verbo pasar quiere decir ignorar o no tener interés en algo o en alguien. Ignacio está triste porque la chica que le gusta pasa de él. Que desde que estoy enganchado la gente me ignora, pasan de mí. Como con el doble cheque azul. Pasa de ellos, son idiotas. Se cacha y pasa de mí. Igual que le pasó con su ex. Antes de continuar, quiero recordarte que yendo a este enlace puedes suscribirte a mi boletín de noticias, a mi newsletter. Cada día recibirás un correo electrónico con una pequeña píldora de español, en la que te daré trucos sobre el español, haré reflexiones sobre el español, sobre vivir en España, concretamente en Málaga, sobre la sociedad española, malagueña. Y a veces incluso me da por reflexionar sobre la vida y compartirlo contigo, para que practiques español. Y por suscribirte recibes completamente gratis la guía de expresiones típicas de Andalucía. ¿A qué esperas? ¡Suscríbete! Continuamos con el vídeo. Otro uso del verbo pasar es olvidar. Cuando se usa el verbo pasar para expresar olvido, se usa de la siguiente manera. Pronombre se, pronombre personal de objeto indirecto, más el verbo pasar conjugado. Este tipo de oración se conoce como pasiva refleja, un tipo de oración en la que siempre se usa el pronombre se. Ten cuidado y no confundas este pronombre se con el pronombre reflexivo se o con el pronombre personal de objeto indirecto se. Es la misma palabra, pero tienen funciones diferentes. Ayer estuve muy ocupado y se me pasó llamarte completamente, discúlpame. A mi padre siempre se le pasaban nuestros cumpleaños. Que no se te pase la reunión de esta tarde, es muy importante. Transmitir, llevar de un lado a otro. En este caso hablamos principalmente de mensajes y de objetos. Diego, pásame el documento por email, por favor. Luis, me han pasado un mensaje para ti. Cuando termine de leer el libro te lo paso. Otro significado del verbo pasar es cruzar de una parte a otra, atravesar. Con este uso del verbo pasar hablamos de movimiento, de desplazamiento. Para llegar al restaurante tienes que pasar por el Arco de San Cristóbal. Acaban de pasar unos ciclistas, creo que hay una carrera. No fue fácil, pero al final pasamos de un lado al otro del río. El doctor lo espera, pasa su consulta. Ir más allá de un punto limitado. Este punto limitado puede ser en el espacio, en el tiempo y en cantidad. En este caso el verbo pasar va acompañado del pronombre reflexivo. El pronombre reflexivo adecuado a cada persona, por supuesto. Es rara la vez que Sergio no se pasa echando arroz a la paella. Da marcha atrás, nos hemos pasado la casa de Rafa. El próximo día seguimos, hoy ya nos hemos pasado de la hora. Introducir algo por un hueco. En una instalación eléctrica hay que pasar los cables por un tubo. Para abrir la puerta de tu habitación, pasa la tarjeta por la ranura del lector. Es difícil pasar el hilo por el ojal de una aguja. Llevar algo por encima de otra cosa de modo que la vaya tocando. En este caso el verbo pasar significa mover un objeto de un lado a otro, de manera que mientras lo mueves tocas la superficie de otro objeto. Menudos pelos tengo, debería pasarme un peine. Mi abuelo siempre nos pasaba la mano por la cabeza cuando nos veía. No tengas miedo, pasa la mano por la espalda del perro con suavidad. Otro uso del verbo pasar es ser tenido en determinado concepto u opinión. En este caso el verbo pasar expresa cómo una persona es vista, considerada por los demás. Ana pasa por inteligente en el trabajo porque nunca dice nada indebido. Entre tanta gente, Federico pasó inadvertido. Hacerse pasar por policía es un delito y muy grave. Y por último, en juegos de azar, pasar significa dejar correr tu turno. En el contexto de juegos, pasar significa no hacer nada en tu turno y dejar que sea el siguiente jugador quien haga su jugada. Cuando hablamos de juegos, el verbo pasar se usa cuando no tienes ningún movimiento posible, no deseas realizar ninguna acción o prefieres esperar a tu próximo turno para hacer algo.
Por ejemplo, en el póker, si no deseas apostar, simplemente dices paso. Pues ya conoces los 14 significados del verbo pasar para que tu español sea mejor, más preciso y más elegante. Y ahora te toca a ti. Practica todo lo que has aprendido hoy. No temas cometer errores, pues el error bien entendido es un gran maestro. Y por supuesto, si te ha gustado el vídeo, no pases de darle me gusta. Suscríbete al canal y activa la campanita de notificaciones para no perderte un solo vídeo. Tampoco olvides suscribirte a mi boletín de noticias. ¿Cómo puedes hacerlo? Muy sencillo. Yendo a este enlace. Por suscribirte recibes completamente gratis la guía de expresiones típicas de Andalucía. Todos los días recibirás un correo electrónico en el que te comparto pequeñas lecciones de español, reflexiones sobre la vida en España, reflexiones sobre la vida en general, pequeñas lecturas diarias para que pongas en funcionamiento tu español. Nos vemos muy pronto. Cuídate.